Sì, ci spruzzano acqua di macchina Ma tu sono un uff No, no, no Che io vedo la macchina E' giù E' giù Pellini che ha bronchi Si, è Manny E' come Manny, di larga il ciole Siamo di dire a quello che fanno sempre l'anno E vai, mangia, mangia acqua Sì Bello Sì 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 Sì